Ózimniń waqtım bolmay atqannan keyin Ázizdi videolarǵa jiberip atırıppan. Biraq Ázizdiń videoları dım jaqpaydı ǵo. Biraq zańǵar búgin gerbish zavod 21diń jolında Qaraǵash kóshesinde qımbat emes, arzan emes, jaqsı bahada 4,5 sotik maydanda jaylasqan bes xanalı úydiń video obzorın tawıp kepti. Malades, Áziz. Úy mine usılay baslanadı. Úyge bir qatar remont jumısları kerek desek te boladı, jasay beremiz desek te boladı. Bul siziń finanslıq jaǵdayıńızǵa baylanıslı. Bir qaraǵanda tayın tegis jaǵdayda turıptı. Xanalardıń tiykarǵı bólimi, úydiń tiykarǵı bólimi mine usılay baslanadı. Oń qolda usınday bir úlken bólme boladı. Úlken bólmeden jáne bir bólmege ótiledi. Ata-analar jataqxanası boladı, álbette, bunısı. Júdá biyik qılıp islengen eken. Hár qanday dizayndı qabıllaw ushın biyik úydiń ózine jarasa adamǵa dux beretuǵın, energiya beretuǵın jerleri boladı. Miymanxanası jaqsı jaǵdayda, miyman kútiw ushın tayın jaǵdayda turıptı. Kórgenińizdey, bul tárepte ekinshi miymanxanası, kishi miymanxanası desek te boladı. Bul úydiń hámmesi emes, ele úydiń dawamı bar bul tárepten. Eń jaqsı tárepleriniń biri bul 4,5 sotik degen jaqsı ólshemdegi aymaq boladı. Úlken bir miymanxana esabında usınday bólme bar. Balajanlar kóp bolsa, ishinde júgirip oynap júre beredi. Balalar baqshasın ashıp jiberse de boladı eken. Mına sanuzelge bir layk basıp jiberesiz degen úmittemen. Úydiń sırtqı tárepin kórsetemiz házir. Úyge 350 million som aytılǵan, qatıp qalǵan baha emes, qaytatuǵın, kelisetuǵın jerleri bar. 90 kodı menen 600 62 21 14 nomerine baylanısıw arqalı usı úydi satıp alıw jolların kóresizler. Minekey, bir úyge ne kerek bolsa, kishi aymaq kerek bolsa, bar eken. Gerbish zavodtan úy izlep júrgen doslarımızǵa, jaqınlarımızǵa jiberemiz. 350 million kelisimli degen zat búgingi kúnde ózine jarasa arzan úy-jaylar qatarına kirip qaldı. Usınday arzan emes, qımbat emes jay tawıp kelgeni ushın Ázizge minnetdarshılıq bildiremiz. Keyingi postlarda kóriskenshe, saw-salamat bolıńızlar.